Selamat lemai enggau selamat begulai sejalai enggau gempuru sembiang online lemai kelima. Tema gempuru kitai sepemanjai tujuh lemai tu iya nya Kunchi Pengarap. Lemai tu begulai enggau aku Tipung Anak Sanggil deka ngiring program kitai. Tau share video tu ngagai orang bukai nengah Facebook nuan ngambika mayuh agi orang nemu sereta diberekat nengah program tu. Kena mungkal pengawa sembiang kitai lemai tu kitai ngangau ke bala pengiring lagu iya nya Payung Anak Sanggil enggau Dujung Anak Sanggil deka ngiring kitai muji Tuhan. Amat nyamai asai ati arapka jaku Jesus. Aku endang arapka janji diberi Tuhan ke semua. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ati aku rindu selalu idup tegar darah Iya. Iya nuchika dosa aku nya ngasuh ati gaga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai muji Jesus tegal ke pengasih Iya. Iya tetap ngiring ke aku bejalai nuju sorga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Puji Tuhan, kitai ulih ngemesaika nama Tuhan ngena leka lagu ti manah bendar. Diatu aku ngangauka sanggu anak sanggil ti deka besampi ke semua bala kitai. Udah nya kitai deka ningaka siti lagu spesial ti dikenataika Elixon Jabing enggau Ehtrik Anding. Aram kitai besampi aku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami ti bekuasa diau dalam surga. Terima kasih Tuhan ke iring jaga nuan. Nuan deh ngibun kami, nuan deh merekat kami. Terima kasih mega Tuhan ke peluang endur kami ka ninga jaku nuan. Iring kami enggau Roh Kudus nuan Tuhan. Buka ati, buka runding kami lebuh kami ka ninga jaku nuan. Lalu berekat mega Tuhan pastor kami teka magi jaku nuan. Awak ke jaku nuan Tuhan ulih ngajar kami iya nya pasal pengarap. Ngasuh pengarap kami Tuhan makin tegap. Awak ke setiap iku kami ke ninga nyadi berekat ke nya ke Tuhan ngagai orang ke empai nemu jalai nuan. Awak ke nengah seminar tu Tuhan, jaku nuan ulih ngerembai. Awak ke jaku nuan mega Tuhan ulih maju dalam dunya tu ngerembai ke Injil nuan mega Tuhan. Berekat Tuhan sekumbang seminar kami tu Tuhan. Awak ke semua utai ke deka kereja kami tau mujur tau lanchar mega Tuhan. Ampun sa penyalah kami sampi tu kami serah dalam nama Tuhan Jesus penebus semua kami. Amin. Maya ku belemati lagi pengidupku Jalai ditimpa. Jaku penemu ku enda kala kediri Laban Nuan Tuhan selalu enggau aku. Ku nemu ku enda ulih, aku sigi enda ulih Semina Nuan endur ku bepanggai. Pengasih Nuan baka mata panas pagi Ti enda kala laun manjat ke dunya. Pengasih Nuan baka arus ai sungai Lalu ku nemu penalam pengerindu Nuan. Aku penemu ku enda kala kediri Laban Nuan Tuhan selalu enggau aku. Ku nemu ku enda ulih, aku sigi enda ulih Semina Nuan endur ku bepanggai. Pengasih Nuan baka mata panas pagi Ti enda kala laun manchar ke dunya. Pengasih Nuan baka arus ai sungai Lalu ku nemu penalam pengerindu Nuan Lalu ku nemu penalam pengerindu Nuan. Tu meh timpuh ke dianti kitai, iya nya, kitai deka mendingka berita manah ti deka dikenataika Pastor Chan Tin Loi. Tajuk khotbah ti deka dikenataika iya Pengarap Mai Pengidup. Anang ngelimpangka diri ke bukai sebedau ambis pengawa sembiang lemai tu. Selamat lemai nuju semua bala peninga selamat betemu baru ba lemai ti kelima begulai enggau aku sehari tu Pastor Chan ti deka bekunsi ke jaku Tuhan. Topik kitai dalam lemai tu iya nya pengarap mai pengidup. Nyadi tema ungkup sepanjai minggu tu ungkup kitai empu seminar iya nya kunchi pengarap. Nya alai begulai enggau aku lemai tu deka mai berita manah ngagai kitai semua. Tang sebedau nya aram kitai sembiang. Tuhan Allah Taala terima kasih udah ngasuh kami tetemu ka channel tu Tuhan endur kami deka mending jaku nuan endur kami mega Tuhan deka diberekat nengah tiap leka jaku ke manah deka didinga kami nyadi Tuhan ku besampi awak ke nuan ngiri kami ngena roh kudus nuan awak ke jaku nuan nya Tuhan ulih mai pemanah mai ubah dalam pengidup kami dalam nama Jesus kami sembiang Amen. Lemai tu, kitai deka nyerungkai pengidup ti disediaka Jesus ngagai tiap kitai ba dunya tu lebuh kitai agi idup kenyah mega ba pasal pengidup kitai jemah ila. Enti nuan deka nemu pengidup ti diulihka kitai ketegal pengarap ba Jesus, nya alai anang limpangka bukai, pendingka enggau ambis pelajar tu nyentukka pengujung. Nya alai sediaka ati kitai, sediaka runding kitai ngambi kitai tau tetemuka Pengidup ti disediaka Tuhan ungkup setiap kitai. Enda ngira sapa pan nuan, Tuhan bisi nyediaka siti berekat ke luar biasa ungkup nuan sehari tu. Nya alai pendingka ajar Tuhan lemai tu ngagai pengujung iya, laban nya deka mai berekat ke besai dalam pengidup nuan. Kitai enda lebu ngapa lebuh kitai arap ngagai Tuhan. Kelebih agi enti kitai nyerahka penuh pengidup kitai tu ngagai Tuhan. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai tu lalu betuaika Iya dalam pengidup kitai, Jesus endang besemaya deka meri pengidup ngagai setiap kitai. Enda ngira bekeni pen pendiau pengidup nuan ke kemari. Tang lebuh nuan nerima Jesus, lebuh nuan setia ngagai Tuhan ba hari deka datai, Tuhan besemaya deka meri pengidup. Lagi kitai deka nyerungkai pengidup ti bekeni disediaka Jesus ungkup setiap bala kitai bala peninga. Pengidup ti bekeni disediaka Jesus ungkup nuan, pengidup ti bekeni disediaka Jesus ungkup semua orang iya ke arap ngagai Iya ba timpuh hari dulu menya nyentuk ke diatu nyentuk ke pengujung dunya ila. Nyadi, Jesus empu bisi nyebut di dalam bup John bagi 10 ayat 9 enggau 10, iya madah munyi tu, Aku tu pintu, barang sapa tama nengah aku, deka diselamatka. Lalu iya deka tama, lalu pansut, lalu nemu padang rumput. Penchuri datai laban iya semina deka ngenchuri, munuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Ditu kitai meda, Jesus besemaya, iya nya Iya deka meri pengidup ngagai setiap kitai. Nya ukai jaku ke pansut ari aku, tang nya jaku Tuhan ke dikenataika aku ngagai kita semua. Nya alai Tuhan naburka semaya ke chukup manah ngagai setiap kitai lemai tu bala peninga. Tuhan nyendiaka pengidup, lalu lagi kitai deka meda pengidup ti baka ni disediaka Tuhan ngagai tiap kitai. Reti pintu ku Jesus iya nya iya meh nyadika penama tauka semina jalai endur kitai ulih bulih pengidup iya ke chukup manah, chukup ngelantangka kitai. Bedus ti bisi disebut di dalam ayat ke-8 nya ngelambangka kitai mensia bala peninga. Enda ngira sapa pen nuan, nuan tetap nyadi bedus Allah Taala di dunya tu. Kitai nyadi bedus Tuhan, nyadi domba Allah Taala, lalu Tuhan nya nyadika pengibun bedus kitai. Nya alai, lalu tiap kitai di dunya tu patut bendar lebuh kitai sedar Tuhan nya nyadika pengibun kitai, nyadika penyaga kitai, chukup beguna bendar endur kitai nerima ke nya mega endur kitai arapka Jesus dalam pengidup kitai, lalu tama ngagai Perintah Iya di dunya tu sereta mega di serega jemah ila. Lebuh kitai tama ngagai perintah tauka tama nengah pintu Jesus, nya ngelambangka kitai arap sereta nyerahka penuh idup kitai ba Jesus. Udah tentu, munyi ku Jesus besemaya di dalam ayat kesembilan iya madahka, kitai deka tetemuka padang rumput ti ngelambangka kitai nya tadi, tetemuka pengidup ti bendar lalu ngelantangka kitai ukai semina pengidup kitai jemah ila, tang mega meri pengelantang ngagai pengidup kitai ba timpuh ke diatu. Lalu idup kitai deka rusak enti kitai enda betuaika Jesus dalam pengidup kitai di dunya tu lebuh kitai agi hidup. Nya alai Tuhan meri kitai peluang. Lebuh Tuhan meri kitai seput, lebuh Tuhan ulih ngasuh kitai dani pagi tadi, lebuh Tuhan mega ulih merekat kitai sepanjai hari tu tadi, nya reti Tuhan ngasuh kitai terus setia ngagai Iya, terus arap ngagai Iya ngambika kitai terus tetemuka padang rumput ti galak ti ulih meri pengidup ti manah ngagai setiap kitai bala peninga. Munyi ku Jesus empu madah, Penchuri datai laban iya semina deka ngenchuri. Nyadi penchuri ke disebut Jesus dalam ayat nya tadi, iya madahka, iya nya penchuri nya ngelambangka Sitan tauka penyai sereta dosa di dunya tu ti ngerusakka idup kitai mensia. Nya alai enti kitai nadai nyerah diri kitai ngagai Tuhan, reti nya kitai deka dirusakka ulih dosa, ulih penyai kelebih agi ulih Sitan di dunya tu. Aku enggai dirusakka iya. Aku pechaya mega setiap kitai bala peninga, kitai enggai dirusakka ulih penchuri, kitai enggai dikemedis lebih agi dibunuh ulih dunya tu. Nya alai bala peninga, chukup beguna bendar endur kitai nyerah, endur kitai arap ngagai Tuhan. Laban nengah pengarap kitai ngagai Tuhan, kitai deka tulihka pengidup. Pengidup ti disediaka Jesus endang meri penguntung ngagai tiap kitai ba timpuh ke diatu nyentuk mega ngagai timpuh ke deka datai. Nya kebuah Jesus ngasuh kitai arap laban iya bisi nyediaka tiga pendiau pengidup ti disediaka Jesus ngagai setiap orang ke arap ngambika sida ngembuan pengidup ti jauh lebih manah ari pengidup orang ke enda betuaika Tuhan. Nya alai Tuhan deka ngaga siti perbezaan ke chukup nyata dalam pengidup nuan sehari tu bala peninga. Tuhan deka ke nuan nyata ngasai siti pengidup ke jauh manah, jauh ngasai ke perbezaan ke luar biasa. Nya alai sambut Jesus, setia ngagai Jesus, lalu bekaul meh lebih rapat lebih rat ngambika nuan ulih ngasai ke pengidup ti disediaka Jesus ungkup nuan di dunya tu, ke nya mega ba pengidup nuan jemah ila. Keterubah utai ke disedia Jesus iya nya pengidup ti diberekatka di dunya tu. Enti ngenangka leka jaku berekat, sapa kitai mensia ti enggai diberekatka Tuhan? Ku Paul madah di dalam bup 2 Korin bagi 9 ayat 8, Lalu Allah Taala ulih meri kita semua macham berekat ti belimpah-limpah ngambika lebuh kita seruran chukup semua utai, lalu kita ulih meri mayuh utai kena ngereja genap bengkah pengawa ti badas. Di dalam bup 2 Korin bagi 9 ayat 8, Paul bisi nyebut ngagai orang di Korin iya madah munyi tu dalam surat iya, Lalu Allah Taala ulih meri kita semua macham berekat ti belimpah-limpah. Ayat keterubah ke disebut Paul, reti nya Tuhan nya ulih meri kitai macham berekat ke belimpah-limpah lebuh kitai arap, lebuh kitai betuai ke Iya. Ngambika, munyi ku Paul madah, ngambika lebuh kitai seruran chukup semua utai, kitai ulih meri mayuh utai kena ngereja genap bengkah pengawa ti badas. Ditu kitai meda, iya nya pengidup ti diberekatka Tuhan, nya meh pengidup deka diasaika kitai di dunya tu lebuh kitai betuai sereta mega arapka Tuhan dalam pengidup kitai. Munyi ku aku tadi bala peninga, sapa kitai ngin diberekatka Tuhan? Diberekatka Tuhan ari pemandai, diberekatka Tuhan ari ruang bilik kitai, diberekatka Tuhan ba pengawa kitai sereta macham berekat Tuhan ke bukai. Nya alai, aku ka diberekatka Tuhan aku pechaya mega setiap kitai bala peninga ke di luar din, kitai ka mega diberekatka Tuhan. Nyadi Tuhan nya nyadi kepun berekat dalam pengidup kitai sereta mega pengidup kitai di dunya tu, Iya ulih nuang macham berekat ke dipeguna kitai dalam pengidup. Lalu Iya mega bekuasa nuangka pemanah sereta berekat ngagai setiap orang ke arap ngagai Iya. Kelebih agi enti orang nya betuai sereta dikerinduka Tuhan. Berekat Tuhan enda mudah langkang dalam pengidup iya. Uji kitai ngingatka baru cherita di dalam Penyanggup Lama. Ngenangka cherita siku orang ke benama Josep. Josep tu anak Jakob. Nyadi, di dalam mayuh-mayuh bala menyadi iya, dia Josep tu meh salah siku menyadi ke enda dikerinduka dalam ruang bilik iya. Tang apai iya ke benama Jakob chukup rinduka anak iya tu. Tang enda mukai-mukai, datai ba siti hari dia bala menyadi nya tadi bisi perambu deka munuh iya. Laban begedi ke iya, dia sida nya tadi bisi perambu deka munuh iya tang bisi penemu ari siku ari menyadi sida ke tuai madahka anang kitai munuh iya, manah kitai nyual iya. Lalu iya dijual ngagai orang Midian, lalu Josep lebuh iya dijual iya nadai mai sechebik pen reta apai iya. Indah baju panjai ke diberi apai iya ngagai iya pen dibai menyadi iya pulai. Nya alai lebuh iya datai di menua Ejip, iya dibeli ulih siku orang ke benama Potifar. Nyadi Potifar tu tadi nyadi siku orang ke pemesai raja lalu mega nyadi kepala bala soldadu ti nyaga istana di menua Ejip. Nyadi Potifar arap bendar ke Josep laban iya meda Josep tu tadi orang ke lurus, ke nya mega iya meda Josep tu orang ke bisi pengarap ngagai Tuhan. Tang enda mukai-mukai bala peninga kasih kitai ngenangka pengidup Josep tu. Enda mukai-mukai, dia Josep tu tadi dituduh bini Potifar deka masung iya. Kitai nemu ba cherita nya tadi ukai Josep ka masung bini Potifar, tang bini Potifar nya ti ka masung Josep. Lalu ngujungka tuduh nya tadi laban nadai orang ke meda, semina iya enggau bini Potifar ke dalam bilik, ngujungka Josep nya kena jil. Tang enda mukai-mukai nemu kitai dalam jil. Lebuh Josep dalam jil, Tuhan mengkang merekat iya. Taja pen iya dijual menyadi ngagai orang Midian, datai ba menua Ejip nya tadi, dibeli orang nyadi ulun, Tuhan mega tetap enggau iya. Lebuh iya dalam jil mega bala peninga, Tuhan tetap mega enggau iya. Lebuh Josep dalam jil, Tuhan mengkang merekat iya. Nyentukka Josep ulih nerangka reti mimpi raja menua Ejip. Lalu, enti Josep enda diberekatka Tuhan, enti Josep nya enda betuaika Tuhan, Tuhan enda deka madah ngagai iya nama reti mimpi nya. Lalu, ke nya mega dalam pengidup iya. Ketegal pengarap ngagai Tuhan, ketegal iya endang betuaika Tuhan, nya ngasuh iya ulih nerangka semua reti mimpi raja nya lalu ngujungka Josep diambi raja menua Ejip nyadi gabenor menua Ejip. Iya diasuh megai tauka nguruska semua pemakai menua Ejip nyentukka lebuh lapar pungkang nyadi, orang Ejip enda mati ke bulur. Lalu bala menyadi Josep empu, nyentukka apai iya empu mega datai ngagai menua Ejip ngiga pemakai. Ba ditu kitai meda, Josep tetap diberekatka Tuhan dalam pengidup iya ketegal iya nangi, ketegal iya betuai, lebih agi ketegal iya arap ngagai Tuhan dalam pengidup iya. Tuhan enda ngelengkaka Josep. Ba dia kitai meda iya nya Josep chukup diberekatka Tuhan dalam pengidup iya, taja pen ba pun iya napi macham penguji, macham penusah. Tang ketegal pengarap iya ngagai Jesus, Tuhan nyediaka berekat ti besai ngagai iya di mua tauka di depan pengidup iya. Nya alai cherita nya ditemu kitai dalam Bup Pemungkal bagi 37 bala peninga. Aku pechaya mega, mungkin diatu bisi bala kitai ke napi macham penusah. Eka enda alai ditusi kitai ngagai orang bukai. Eka semina ulih ditemu kitai empu, ke nya mega ditemu Tuhan ke di sorga. Nya alai anang kitai irau, laban setiap penusah ke ditapi nuan nya, selagi nuan arap ngagai Tuhan, nuan enda deka alah laban penusah nya bala peninga. Enti Tuhan udah bisi merekatka Josep, enti Tuhan bisi udah enggau Josep, ribu taun ke udah, aku pechaya mega, Tuhan bisi enggau nuan bala peninga. Nya alai pegai teguh pengarap kitai. Laban nengah pengarap nuan ngagai Tuhan, Tuhan deka mantu Josep, Tuhan nya mega deka mantu nuan bala peninga. Nya alai pegai teguh pengarap kitai. Tuhan mega besemaya, lebuh orang ke arap ngagai Iya, dia pengarap sida ke Tuhan nya tadi deka mai berekat ke besai dalam pengidup. Tuhan bejaku dalam bup Masmur bagi 23 ayat 1, Tuhan pengibun aku, ku David madah, aku nadai suntuk utai. Kitai enda deka suntuk berekat Tuhan. Kitai enda langkang berekat ke disediaka Tuhan dalam pengidup kitai. Selagi kitai setia, selagi kitai arap ngagai Tuhan, Tuhan nya tetap nyadika pun berekat dalam pengidup kitai. Bala peninga. Naka pemanah pengidup ti keterubah disedia Tuhan ungkup setiap kitai ke arap ngagai Iya di dunya tu. Nyadi kedua pendiau pengidup ti disediaka Jesus ungkup orang ke arap ngagai iya ba dunya tu, iya nya pengidup nyeliahka diri ari dirusak sereta dikamahka dunya tu. Dunya endur kitai diau tu bala peninga, ukai dunya ke penuh enggau pemanah, ukai dunya ke penuh enggau macham utai ke ulih ngelindung ulih nyaga kitai. Tang, ketegal dosa udah tama ngagai dunya tu, semua orang tauka semua mensia dirusak dikamahka oleh dosa, kelebih agi dikamahka sereta dirusakka oleh Sitan. Nya kebuah di dalam bup Daniel bagi satu ayat lapan iya madah munyi tu, Daniel mutuska runding enggai ngamahka diri makai pemakai raja tauka ngirup wain ti dirup raja, lalu iya minta Aspenas ngemendarka iya ngereja nya. Di dalam bup Daniel bagi 3:15 mega nyebut munyi tu, Diatu lebuh kitai ninga munyi terumpit, kesuling, engkeratung, sape enggau belikan, enggau munyi semua kereban muzik ti bukai, kita enda tau enda meremi lalu nyembah engkeramba nya. Enti kita enda, kita deka tekala nya ditikau ngagai serubung api. Kati kita bisi petara ti ulih ngelepaska kita ari jari aku? Pia ku Raja Nebukadnesar bejaku ngagai Sedrak, Mesak enggau Abednego. Lebuh sida diasuh meremi nyembah engkeramba, sida enggai. Nyadi ditu kitai meda macham utai ke ulih ngerusak pengidup kitai, macham atur, macham pengawa ke ulih ngerusak kitai di dunya tu. Enti kitai nadai betuaika Tuhan, enti kitai nadai pengarap ngagai Tuhan, dia pengidup kitai bala peninga mudah bendar rusak. Enda ngirauka semina pengarap kitai ngagai Tuhan deka rusak, Tang ari segi pengerai kitai, ari segi pengawa kitai, seluruh pengidup kitai deka dirusak. Juluk ati Sitan tu tadi dipeda kitai di dunya tu tadi chukup jai endur iya deka ngamah, ngemedis, ngerusak lebih agi deka ngasuh kitai jauh ari Allah Taala bala peninga. Enti kitai nadai pengarap ngagai Tuhan, kitai nadai bulih jalai ngelepaska pengidup kitai ari semua pengamah ke bisi di dunya tu. Tang enti kitai bisi pengarap ngagai Tuhan sereta penaluk kitai ngagai Tuhan, udah tentu ba pengarap nya tadi deka mai pengidup ti bejalai nitihka peneka Tuhan, nitihka ajar Tuhan lalu enda mudah bendar mega endur kitai ngamahka diri ngena pengawa, ngena ulah sereta chunto ti enda manah ti bisi di dunya tu. Ingat, ngelingi kitai macham chunto, macham pengawa, macham penemu eka ulih ngamah, eka ulih ngerusakka kitai. Tang enti kitai nadai pengarap, kitai deka rusak. Baka ayat ke udah didinga kitai dalam bup Daniel tadi. Nya madahka iya nya Daniel enggau kaban iya enggai dikamah sereta dirusakka enggau pemakai ai bisa dalam tubuh sida, laban sida sedar iya nya tubuh sida nya tadi enggi Tuhan. Pia mega dalam tubuh, dalam pengidup kitai tu mega enggi Tuhan. Nyadi kitai enggau naka ulih deka nyeliah, deka nyaga tubuh, nyaga pengidup kitai ngambika enda dirusakka ulih dunya tu. Pia mega ari segi sembah. Ti kitai meda nyentukka kaban Daniel, Sedrak, Mesak enggau Abednego nya tadi sanggup sida ditunu dalam api taja pen sida dipejal nyembah engkeramba. Sida enggai laban sida iya meda sida sanggup agi ditunu dalam api ari ngamahka pengarap sida ngagai Tuhan. Lalu enti enda ketegal sida nya tadi arap ngagai Tuhan, sida enda ulih ngereja nya. Nya alai. Sida ulih mengkang ngintu pengidup sida tuchi, ngintu pengidup sida nya kudus di mua Tuhan, ungkup Allah Taala, ungkup pengidup sida empu, ungkup pemanah sida empu, ketegal sida bisi pengarap ngagai Tuhan. Ketegal mega sida sedar Tuhan nya tadi rindu sereta sayauka pengidup sida. Kenya mega Tuhan sayau sereta rinduka kitai. Enggau naka ulih mega kitai nyaga, kitai ngintu tubuh kitai empu, nyaga pengidup kitai, nyaga kaul kitai enggau orang bukai. Naka pemanah dalam pengidup kitai tu ketegal kitai bisi pengarap ba Jesus ti nguluka kitai nuju ngagai pengidup ti nyaup kitai mega nyeliahka macham pengawa, macham ulah sereta sembah ti mai kitai nuju pengerusak. Diatu mungkin kitai nadai meda pengerusak nya nyadi ba kitai, tang pengujung dunya ila bala peninga nya meh dikenggaika kitai. Lebuh kitai nadai ngembuan pengarap iya ke bendar ngagai Tuhan, Iya deka mai pemati ngagai kitai, ukai mai pengidup. Iya deka mai pengerusak ngagai kitai, ukai mai pemanah. Nya alai, semua nya tadi disediaka Tuhan nengah pengarap kitai ngagai Iya. Enti kitai bepengarap ngagai Tuhan, Tuhan ulih nyaup kitai bala peninga. Tuhan nemu setiap pengelemi kitai, setiap penimpang kitai dalam pengidup. Laban setiap lambar buk kitai pen ditemu Tuhan. Nya alai kitai nadai ulih ngelalaika pengidup kitai ari Tuhan. Nya mega meri reti, lebuh kitai bisi pengarap ngagai Tuhan, Tuhan ulih nyaup setiap singkang nuan dalam pengidup ngambika nuan nya tadi enda terus kamah, enda terus rusak dalam pengidup nuan ke kemari, dalam pengidup nuan sehari tu, ngambika nuan ulih angkat baru, ngambika nuan ulih pulai baru ngagai Tuhan, ngambika nuan ulih dituchi Tuhan baru. Tuhan nya keran deka ngasuh nuan tuchi beresi. Nya kebuah Iya ngasuh nuan arap. Lebuh nuan arap ngagai Iya, Iya nyediaka siti pengidup, nyediaka siti perambu pengidup ke patut dititihka nuan, ngambika nuan ulih ngasaika pengidup ti diberekatka Tuhan, pengidup ti nyeliahka semua macham utai ti tau ngerusakka kitai bala peninga. Nya alai perkara ke penudi, pendiau pengidup ke disediaka Jesus ungkup setiap kitai. Tu meh berita ke pemadu manah ke enda ulih disediaka dunya ungkup nuan. Iya nya pengarap kitai mai pengidup ti meruan lalu enda mati agi lebuh Jesus datai. Tu nadai ulih dibeli kitai ngena duit ringgit. Tu enda ulih ditebus kitai ngena reta kitai ti bisi di dunya. Ka bekeni pen tikas pemandai kitai, ka bekeni pen peninggi pangkat kitai bala peninga, kitai enda ulih nyediaka pengidup meruan ungkup kitai empu. Tang semina Jesus ulih nyediaka pengidup meruan ungkup setiap kitai. Umur kitai mensia di dunya tu bisi tikas iya. Enda kitai selalu regas. Enda kitai selalu gerai. Enda mega kitai ulih idup meruan belama-lama iya ba dunya ti bedosa tu. Nunda ku Bup Kudus madah dalam bup Masmur bagi 90 ayat ke-10 iya madah munyi tu, Umur kami semina 70 taun aja, 80 taun ti kami regas, tang umur kami semina mai pemerinsa enggau ati ti tusah. Peda kitai dia bala peninga. Umur kitai mensia makin lama makin pandak. Suba sampai ratus taun umur mensia. Singkat ngagai 100 lebih taun, singkat ngagai 70 ngagai 80 taun. Kitai meda diatu, macham penusah, macham penyakit ke datai ba timpuh kitai diatu. Nya nandaka umur kitai mensia makin lama makin pandak. Lalu kitai beguna bendar ngiga pengadang ngambika kitai tau bulih pengidup meruan lebuh penatai Tuhan kedua kali, ngambika kitai mega ulih lepas ari dunya pemati. Setiap kitai mensia ti ada ke dunya tu endang deka mati. Nadai ulih diseliahka kitai. Tang enggau naka ulih mega kitai ngiga jalai ngambika kitai tau bulih pengidup meruan. Anang kitai beserah pia aja. Ngiga jalai endur kitai tau bulih pengadang dalam dunya pemati bala peninga. Pengadang nya tadi semina bisi nengah pengarap kitai dalam Tuhan. Tuhan udah nyediaka nya ngagai kitai, tang kitai perlu arap. Dia meh pengarap nya tadi ukai semuti mai berekat ngagai kitai di dunya tu aja, tang mega mai pemanah ngagai setiap kitai ba pengidup kitai jemah ila. Tuhan besemayaka pengangkat ari pemati enti orang nya bisi pengarap ba Jesus. Laban Jesus empu bejaku di dalam bup John bagi 11 ayat 25, Jesus lalu bejaku ngagai iya. Ku Jesus madah, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup, taja pen sida mati. Wah, ditu Tuhan terus terang madah ngagai kitai, iya nya pengangkat ari pemati semina bisi dalam Tuhan. Lebuh Jesus ngangkatka kitai ari mati, kitai enda deka mati agi, tang kitai deka idup meruan belama-lama iya di Perintah serega lebuh penatai Jesus kedua kali. Nyadi pengangkat ari pemati semina nyadi lebuh Jesus datai kedua kali ke dunya tu enda lama agi. Kitai enda nemu bila jam Jesus nya datai ke dunya tu. Nya kebuah tua sebagai orang ke agi idup, sebagai orang ke diberi Tuhan peluang enda tau enda arap lalu nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan ngambika kitai mega ulih ngasaika pengidup meruan, ngambika kitai mega ulih ngasaika pengangkat ari dunya tu nuju ngagai menua surga. Di dalam bup 1 Tesalonika bagi 4 ayat ke-16 enggau 17 madah munyi tu. Laban Tuhan empu deka nurun ari serega enggau nyawa ti inggar, enggau nyawa tuai melikat, enggau munyi terumpit Allah Taala. Lalu orang ke mati ke udah arapka Tuhan deka angkat dulu. Ditu Tuhan madah ngagai kitai, iya nya lebuh kitai arap ngagai Iya, deka bisi pengangkat ari pemati. Orang ke arap deka angkat dulu lebuh penatai Jesus kedua kali. Tang ungkup orang ke enda arap, sida deka tinduk dipendam. Dia kitai meda perbezaan ke chukup besai. Orang ke arap deka diangkat Tuhan, tang orang ke enda arap deka tinduk dipendam. Udah nya munyi ku Tuhan madah, baru kitai ke agi idup, ke agi tinggal, deka digempuru sama enggau sida dalam remang lalu betemu enggau Tuhan di langit. Lalu kitai deka diau begulai enggau Tuhan belama-lama iya. Kitai nadai ulih nesal lebuh pemati nya udah datai dalam pengidup kitai bala peninga. Laban lebuh di dunya pemati, kitai nadai ulih ngereja sebarang utai. Nya alai, selagi kitai agi idup, selagi kitai agi ulih enseput, selagi kitai diasuh Tuhan dani pegila, selagi kitai ulih ninga jaku Tuhan, anang enda arap, anang enda betuaika Iya, anang enda talukka Iya dalam pengidup kitai. Ngambika kitai tau bulih pengidup meruan, lebih agi bulih pengangkat ari pemati nengah pengarap nengah pengasih Jesus dalam pengidup kitai. Ukai semina nya aja, enti nyema kitai agi idup lebuh Jesus datai nya ila, kitai ukai semina ngena tubuh tu aja, tang Tuhan deka nukar tubuh kitai tu nyadi tubuh kena nemu sakit agi, nyadi tubuh kena nemu pedis agi, lalu kitai deka idup meruan enggau Allah Taala, ngembuan pengidup iya ke meruan idup belama-lama iya. Diperintah surga ke Tuhan. Naka pemanah Tuhan dalam idup kitai. Enti kitai udah betuaika Tuhan sereta taluk ngagai Iya dalam pengidup kitai nyentuk ke padam seput kitai, udah tentu kitai mega bala peninga deka bulih pengangkat ari pemati ti mai kitai nuju ngagai pengidup meruan. Jesus berat-rat nangkan kitai dalam bup 1 John bagi 5 ayat 12, Barang sapa bisi anak Allah Taala tauka bisi pengarap ngagai Tuhan, bisi pengidup, ku Jesus madah. Nya alai tanya kitai empu, Kati aku udah bisi pengarap eka ba amat ngagai Tuhan tauka pengarap eka mekang-mekang ngagai Tuhan? Nya alai enti kitai ngembuan pengarap eka mekang-mekang ngagai Tuhan, asuh nya ba amat tegap ngambika kitai nya tadi tau bulih pengidup meruan, ngambika kitai mega tau bulih pengidup, ngambika bisi pengidup mega dalam kitai lebuh Jesus datai, ngambika lebuh kitai idup di dunya tu mega bisi pengidup eka chukup manah, chukup nyelai ari pengidup orang bukai. Barang sapa nadai anak Tuhan, ku iya madah, nadai anak Allah Taala, nadai pengidup. Bala peninga, besai bendar reti pengarap dalam pengidup kitai, dalam pengidup aku, dalam pengidup nuan bala peninga. Nya alai kitai tu tadi perlu betuaika Tuhan enggau pengambis ati kitai, ngambika kitai tau bulih pengidup iya ke penuh diberekatka Tuhan di dunya tu, ke nya mega pengidup iya ke dijaga Tuhan, iya ke diajar Tuhan, iya ke diiring Tuhan ari macham pengerusak, macham penyai, macham utai ke enda manah di dunya tu, ngambika kitai tau bulih pengidup, ngambika kitai mega tau ngumun pengidup iya ke sejalai nitihka peneka Tuhan, ngambika pengarap kitai ulih dijaga kitai, ngambika kitai ulih nyaga tubuh, nyaga pendiau kitai. Pia mega, nengah pengarap kitai ngagai Tuhan bala peninga. Tuhan ulih mai kitai, Tuhan ulih nuliska nama nuan dalam bup pengidup Iya. Nya alai aku pechaya mega, setiap kitai keran deka nerima macham berekat ke manah nya ari Tuhan. Nya alai pegai teguh pengarap kitai ngagai Tuhan, ngambika nya ulih mai macham pemanah, macham berekat ke belimpah dalam pengidup kitai. Ingat semaya Jesus di dalam John bagi 10 ayat 10 iya madahka, Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Nya alai, pegai teguh pengarap kitai bala peninga, ngambika nengah pengarap kitai, Iya deka mai pengidup ngagai setiap kitai. Awakka Tuhan merekat kitai semua. Amen. Puji Tuhan, Kitai udah mendingka berita manah ti udah dikenataika Pastor Chan ngagai kitai. Awakka leka ajar di ti manah nya seruran nyadika berekat dalam idup kitai di dunya tu. Kena nutup gempuru sembiang kitai lemai tu, kitai ngangauka bala pengiring lagu ngambika ngulu kitai muji Tuhan. Nampungka nya Pastor Chan deka besampi nutup gempuru kitai semua. Nadai agi aku arap lebih ari sayau Jesus Darah Iya udah kasiu Nya meh tanda pengasih Iya. Mina pengasih Iya aja Iya ke tau diarap aku Iya ke tau diarap aku. Petang sekut pen pejalai enggau ribut bisi ngelingi atiku lantang enggau nyamai laban pengasih ti diberi. Mina pengasih Iya aja Iya ke tau diarap aku Iya ke tau diarap aku. Janji Tuhan aku ingat Nya ngelantang ati aku Yesus udah meri diri empu Ngambi aku pen tau idup. Mina pengasih Iya aja Iya ke tau diarap aku Iya ke tau diarap aku. Lebuh terang pen memunyi Yesus pen nurun ke dunya Gunung nasi damai nyanyi Niki ke sorga enggau Iya. Mina pengasih Iya aja Iya ke tau diarap aku Iya ke tau diarap aku. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai ti pemadu besai kuasa di perintah sorga. Kami chukup gaga ati Tuhan saritu ulih mending jaku Nuan ke nya mega nengah pengarap kami ngagai Nuan Tuhan baru kami nemu lemai tu iya nya kami deka bulih pengidup meruan. Kami mega Tuhan deka bulih pengidup ti penuh diberekat ke Nuan di dunya tu. Kami keran deka bulih nya Tuhan nyali iri kami ngena Roh Kudus Nuan ngambika setiap singkang kami setiap pengawa kami Tuhan selalu kena Mai kami semak menua Tuhan. Kelebih agi, awakka nya mai kami ngembuan pengarap ke tegap, pengarap ke lebih agi kering ngagai nuan Tuhan. Makin mayuh penguji datai, awakka kami mega Tuhan makin tegap dalam Nuan. Aku mega besampi Tuhan ngagai setiap bala peninga baka ke lemai tu Tuhan, enda ngira dini penalai sida iya, Enda ngira jauh tauka semak Tuhan, berekat tiap pengidup sida iya. Dalam ruang bilik sida Tuhan, baka Nuan ke udah merekatka Josep, baka nya mega Tuhan deka merekatka sida iya. Lebuh macham penusah ke datai nuntung pengidup sida, kelebih agi Tuhan dunya kami diatu, macham penusah ketegal penyakit covid tu Tuhan, nya alai saup setiap bala peninga ke mendingka pelajar lemai tu Tuhan, ngambika semua beban dalam pengidup sida Tuhan, Tau berasai lempung. Mungkin mega Tuhan bisi bala peninga ke benung sakit. Mungkin mega bisi bala sida Tuhan ke benung kena kuarantin Tuhan. Awak kereja ajih nuan ulih nyadi nyata dalam pengidup sida Tuhan. Awak sida ulih jampat suman, jampat gerai lalu sida deka muji mulia nama nuan Tuhan. Pia mega aku besampi ungkup setiap bala nembiak nuan ditu mega Tuhan, bala peninga mega ke lemai tu. Berekat sida enggau pengerai, berekat sida enggau pengelantang dalam ruang bilik sida Tuhan, berekat pemujur dalam pengawa sida. Ngambika sida Tuhan, nengah pengarap sida ngagai Nuan, sida buka bulih pengidup eka belimpah-limpah berekat. Pia mega Tuhan, tuliska nama setiap bala kami ke arap ngagai Nuan, ngambika kami tau mega Tuhan bulih pengidup meruan lebuh penatai Nuan kedua kali. Nya alai Tuhan, iring jaga ibun kami Tuhan sepanjai lemai tu, sepanjai malam tu. Ngambi kami mega Tuhan ulih betemu baru baka ke lemai pegila, lalu kami mega deka nerima berekat. Nengah jaku deka didinga kami nengah puji dikenatai kami ngagai Nuan Tuhan. Ti tegal dosa tegal penyalah kami, ampunka kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Betemu baru kitai lemai pegila ba jam ke sebaka. Tajuk kitai lemai pegila iya nya Pengarap Mai Penaluk ti deka dikenataika Pastor Elipson. Selamat malam, Tuhan merekat semua.